Pa fath o gymorth hygyrchedd mae Cyngor Celfyddydau Cymru yn ei gynnig? Mae'r fideo'n disgrifio ein cymorth hygyrchedd a sut i drefnu'r cymorth. Mae ragor o wybodaeth ar wefan Cyngor Celfyddydau Cymru ac mae cod QR ar y sgrin. Mae cymorth hygyrchedd ar gael i bobl fyddar, anabl, niwroamrywiol ac anhawsterau dysgu, cyflyrau iechyd meddwl neu iechyd corfforol. Mae'n gallu cynnwys cyllidebu, ffurflenni cais, dogfennau ategol a chyflwyno'r cais. Mae ar gael ar-lein neu wyneb yn wyneb drwy weithiwr o dewis yr ymgeisydd neu rhywun o'n rhwydwaith. Mae cymorth hygyrchedd yn wahanol i hyfforddwr cyn ymgeisio camau creadigol. Mae hyfforddwyr yn helpu lunio'r cynnig, ond mae cymorth hygyrchedd yn helpu gyfathrebu'r cynnig yna i ni. Rydym yn cynnig cymorth hygyrchedd i rymuso pobl sy'n nodi eu hunain fel pobl fyddar, anabl neu niwroamrywiol, yn ogystal â'r rhai ag anhawsterau dysgu, cyflyrau iechyd meddwl neu iechyd corfforol, i gyfleu syniadau'n hyderus, ac felly rydym yn darparu cymorth wedi deilwra gydag empathi, hyblygrwydd a thostwri. Ar ôl i ni weld bod y prosiect ar unigolyn neu'r sefydliad yn gymwys, byddwn yn ystyried a ydynt yn gymwys i gael cymorth hygyrchedd cyn iddynt lenwi'r ffurflen hygyrchedd, gyda'n cymorth os oes angen. Os yw'r ymgeisydd eisoes wedi dewis gweithio'r hygyrchedd, byddwn yn cysylltu â nhw i sicrhau bod y cymorth yn briodol a chadarnhau'r trefniant ar ddwy ochr. Fel arall, byddwn yn galw ar y rhai yn ein rhwydwaith ac yn cytuno ar y camau nesaf gyda'r ymgeiswyr ar gweithio'r cymorth hygyrchedd. Ar gyfer paru a'n rhwydwaith, rydym yn trefnu cyfarfod yn gyntaf gan gynnig offer diwisiol o ddogfen hygyrchedd. Wedyn bydd yr ymgeiswyr a'r gweithiwr yn cydweithio ar y cais. Ar diwedd y broses a chyflwyno'r cais, rhaid i'r gweithiwr hygyrchedd cyflwyno anfoneb a chofnod o'r gwaith, a byddwn yn gofyn i ymgeiswyr am ei hadborth. Mae amrywiaeth o gymorth ar gael i ymgeiswyr ar draws ein grantiau a'n cynlluniau arian. Mae modd i ni dalu am hyd at 3 diwrnod o gymorth hygyrchedd ar gyfer ceisiadau creu ac ymgysylltu, ymchwil a datblygu a gwyliau, hyd at 2 diwrnod ar gyfer cyfleoedd rhyngwladol, camau creadigol ac ail gyflwyno, a hyd at 1 diwrnod ar gyfer ymarfer creadigol. Mae angen o leiaf bythefnos o rybydd cyn dyddiad cau'r gronfa. Mae ein rhwydwaith yn cynnwys 20 o weithwyr cymorth hygyrchedd llawrydd sy'n weithgar yn y sector sydd â phrofiad o helpu ymgeiswyr i oresgyn ystod o rhwystrau a chynnig cymorth dwyieithog sy'n ymwybodol o drawma a diogelu. Mae rhwydwaith yn ymateb i geisiadau gan ymgeiswyr nad oes ganddynt darparwr cymorth hygyrchedd eisoes. Mae pari'n digwydd ar sail dewis yr ymgeisydd. Mae darparwyr yn cael ei hyfforddi a'i cefnogi yn barhaus, yn cael ei gwirio gan y gwasanaeth datgelu a gwahardd ac rydym yn annog adborth bob amser. Mae cymorth hygyrchedd yn helpu'r prif ymgeisydd i lunio a chyflwyno'r cais wedi drefnu trwy'r e-bost hygyrchedd. Mae costau hygyrchedd personol yn helpu reoli a chyflawni'r prosiect. Mae'n dyna gyllideb ac am gyfnod y prosiect i'r tîm creadigol. Mae'r ddau yn cyfrannu at hygyrchedd ac mae rhywfaint o orgyffwrdd wrth oresgyn rhwystrau a helpu gyda'r adroddiad diweddu. Yn ddelfrydol, bydd costau cymorth hygyrchedd i'r adroddiad diweddu yng nghyllideb y prosiect, ond mae'n bosibl ei drefnu trwy'r cysylltu ar e-bost cymorth hygyrchedd unwaith y bydd derbynwyr grantiau'n barod i ddechrau lunio'r adroddiad. Mae galwad i'r rhwydraeth fel arfer yn cymryd tuag wythnos. Bydd sgwrs cyflwyno wedyn gyda'r darparwr. Cysylltwch ar y blwch post hygyrchedd pan fyddwch yn barod i ddechrau lunio eich cais ac o leiaf bythefnos cyn dyddiad cau'r gronfa. Dylech siarad â swyddog neu rheolwr perthynas cyn gofyn am gymorth hygyrchedd i ail gyflwyno. Os oes angen, mae cymorth ar gael drwy ffôn neu alwad fideo i lenwi'r ffurflen hygyrchedd i mewn. Ar gyfer unrhyw gwestiynau neu ceisiadau am hygyrchedd, cysylltwch â ni cymorth.hygyrchedd@celf.cymru. Rydym yn croesawu adborth ar unrhyw adeg o'r flwyddyn, ond bydd ymgeiswyr yn cael cais ffurfiol yn ein harolwg blynyddol. Cysylltwch â ni os oes gennych unrhyw gwestiynau. Rydym bob amser yn hapus i helpu.